Igama lam ndinguNwabisa Chithwa, ndihlala eDelft, ndina-37 years of age. Will be sharing my story on gender-based violence. I was staying in Eastern Cape, so I came to Cape Town, Western Cape, when I was 6 years old to come and study this side. So coming to Cape Town for me was very exciting. As a young girl, everything is new. I've never seen such high buildings. Everything was fine. So ndihlala ke ngoku apha. Xa ndifika apha, the only thing eyayimandi ke kum uba I became the only child. So kwamandi uba kuzawuya mna ndedwa, akho mntana akho ntoni. So apha ndihlala nomakhulu walapha nosisi walapha. Emva kwexeshana usisi walapha waye wanomntu, wane-boyfriend. So but ke nalo boyfriend leyo kwacaca into yoba at first ungumntu o-nice because wayeqhele uba adlale nam, athini nam. U-boyfriend lona ke yayingumntu oqhuba iteksi ngelaa xesha, nazo into endaninothisa ngayo. Kwaye kwenzeke ekuhambeni kwexesha uba u-boyfriend lona kasisi amove in apha endlini azohlala nathi for some reason that were unknown to me ke. Ikamere ke ilapha endlini le azohlala nayo, akho kamere sebhek. So normally what would happen in the morning, umakhulu xa ehamba uyandivusa nosisi, umakhulu uyaphangela, usisi uyafunda ecaleni. So usisi, umakhulu xa ehamba nosisi bavukile, ndihlambe nabo bandishiye ke kodwa apha endlini for uba ixesha lesikolo alikafiki, ndihambe ngexesha lesikolo. So but ke ngoku now that kukho ubhuti endlini, things started to change now, because now I would no longer be woken up by umakhulu okanye usisi because kukho ubhuti endlini. So that became iduty kabhuti yento yoba andivuse, make sure that I'm ready for school, and he also takes me to school. So iyaqhubekeka le nto for ixeshana, ixesha ubhuti ehlala apha. Kwenzekile ngenye imini andiyanga esikolweni. Uqala kwayo yonke le nto andiyanga esikolweni ngale mini. So ubhuti andibize ndiphandle ndidlala. Ukundibiza kwakhe ubhuti ndidlala phandle, wathi mandizotya, undibizela ukutya. Okay, ndangena endlini, andikahlambi ke ngoba ke ayisosikolo, so amanzi ndiwadojile. Ndangena endlini, wandenzela ukutya, ndatya. Wabe sithi ndingahambi ndingahlambanga. Okay, wandibekela amanzi ke ngokokutsho kwakhe, ndahlamba. Ngoku ndihlambayo ubhuti amanzi wabeka erumini yakhe. So wabe sithi uzandihlamba, ufuna ukundilola, ufuna undihlamba ngoba mna ndiyarobha xa ndihlamba. So wandihlamba kubhuti. Ekundihlambeni kwakhe wabe ubhuti ekhululile naye. So ndiqonda ukhululela ntoni yena ngoba ndim lo uzawuhlamba. So abe esondlala itawuli apha phezu kwebhedi, athi mandihlale apha etawulini. Abe ebuza into yoba ndakhe ndayibona na inantsika, into yokuchama yabantu abadala. Mna ke hayi, zange ndayibona. Ndiqhele mna eyabantwana abancinci, kuba kaloku ndiqhela abantwana abancinci, abantwana abancinci baqhela utshintsha amanapukeni mos phambi kwam. Ndithi mna ke no, andiqhelanga, ndiqhele eyabantwana. Andibonise ke. Kum it was very funny. The funny part was how huge it was. So ndibe ndihleka, ndibe ndikhuza, yho. Inkulu, ndibe ndihleka ke. Abebuza ubhuti, awufuni uyibamba? Hayi, andifuni uyibamba into yomntu omdala. But aqhubekeke ke ubhuti andihlambe. Kwenzeke ke ekuhambeni kwexesha eziba sihlamba, athathe isandla sam, andimazi uba wenzani, athathe isandla sam andibambe ngesandla sakhe, abe endibambisa ke. Ndinothise into yoba ine-erection ekhoyo, but andiyazi uba kwenzeka ntoni ngelaa xesha mna, so because kaloku zange ndazibona ezi zinto, this is the first time. So kube kusenzeka loo nto, ndibe ndibuza ke mna ke, hayibo, kutheni kusenzeka le nto? Ndixhume, ndifuna ususa isandla sam. Abe sithi ke yena ke, ha-a, xa umntu omdala efuna uchama, this is what happens, iba njena. So ndibe ndihleka ke mna ke, ngoba naleyo into kum ifani, zange ndayibona. Okay, andibambise ke to a point where he started to ukunantsika, I would say to masturbate okanye ukuhlukuhla, but holding my hand, doing that with my hand endibambile. But I tried to let go ke, akafuna. Lonke lo xesha ke akabonakalisi njengathi ngumntu ondlongondlongo, uyenza yonke le nto in a kind of uyadlala, uyabona, ngoba uyenza ehleka yonke le nto ayenzayo, ukwenzela uba mhlawumbi ndingoyiki le nto ayenzayo. So nam ndimjongile, but ke into endoyikisayo into yoba ndibambe into yomntu omdala ke ngoku, yabo. So ukugqiba kwakhe, so abe se-releasa this white stuff, which I didn't know what was it. Ndixhume ke mna ke, ndibuze, yintoni lena? Athi, hayi, ngumchamo wabantu abadala. Oh, okay, umhlophe wona ukuba awufani nowethu. Athi, hayi kaloku, mna ndimdala, umchamo wam awufani nomchamo wabantwana. Okay, naleyo that was funny and kind of amazing, because andiyazi, zange ndayibona. This other day ke ngoku ndizawuya esikolweni, izikolo zivaliwe, it's during June holidays, so izikolo zizawuvulwa ke ngoku, zivulwe. The first day ndiyamele esikolweni, akho nto. Ubhuti ungumntu ke othanda ukuthi xa ndihlamba ufike endijongile. Waye ebene-tendency ke yento yoba these days athi xa ndihlamba mandivule umnyango, uyabo. Ndivule umnyango, ekuvuleni kwam umnyango athi ufuna undibona uba ndizawukhawulezisa na, ngoba ndiyacothisisa xa ndihlamba. Okay, ngumntu omdala, I have to obey. At some point he would come and wash me, and while he does that he would try and andifake iminwe ngelithi yena uyandiklina, uyandiklina ngoba mna andikwazi ubona, kukho ndimdaka. Andilalise ebhedini, andivule imilenze, andihlambe, andifake iminwe, but bendinothisa into yoba he's taking quite a long time ukuyenza xa esefikile apha emazantsi, ngelithi uyandiklina ngelakhe. But I would feel no pain while he's doing that. If I happen to feel ipain, xa ndiqala uxhuma, andiyeke. So this time ke ngoku he came into the room, I was still in bed, umakhulu nosisi bahambile. He came into my room, wazongena apha ebhedini ke ngoku. So mna ngelam ndicinga fanuba mhlawumbi ngusisi okanye ngumakhulu abaphangelanga, okanye umakhulu ubuyile, but ndinothise into yoba no man, lo mntu lapha ngumntu o-different. Ndiguquke ndimjonge, xa ndisithi nguye, ndithi ndingekathethi, athi, hayi, uzawuhlamba ngoku, ndiwabekile amanzi. Okay, ndimbuze uba kutheni uzolala apha? Athi, hayi, usisi uhlambile iingubo zam, zimanzi, uzisokishe ebhafini. Oh, okay, ndingabuzi enye into. But after that Quiet. He started touching me in a very inappropriate way. I noticed a change apha kuyo uba ubhuti is no longer that person or uhleka, joking around, because whenever he would do these things, he would make sure into yoba uyahleka, he's smiling and stuff like that. In his way, I think he was trying to make me feel comfortable okanye angandenzi bengathi wenza into e-wrong, nam ndingaboni uba wenza into e-wrong. So nam I didn't see anything wrong with that, even though it was inappropriate. But to me, even though this was new, but I would maybe say, okay, maybe these things also ziyenziwa ngobhuti beetshomi zam kubo. I don't know, because I remember at this other time when he showed me his private parts, ndaye ndathi ndizawuxelela iitshomi zam, and then he said, "Hayi, ungabaxeleli iitshomi zakho." So I was taken back by that, uba kuzothiwa ndithanda into zabantu abadala njani. I even asked him, kuzothiwa ndithanda into zabantu abadala njani? Wathi, "Hayi kaloku, ezinye izinto abanye abantwana andithi nabo abakuxeleli." Ndake mna ke, "Ewe, abandixeleli." Wakhe wava itshomi yakhe isithi yenzeke le nto ye ubhuti wayo umbonisa into ethile. Andithi iitshomi zakhe azikubaliseli nazo? Ndithi mna, "Ewe, nabo abandibaliseli." Wathi, "Nawo ke subabalisela, ngoba ke ubabalisela kwakho baza kuxela, uzawubethwa." Oh, okay, that's how ndathulayo ke. So ndiqonda uba okay, nabo abaxeli, tsho mina mandizothetha. So this day ubhuti ulele ezingubeni, wa started touching me. Emveni koba endithatshile, wandiguqula, wandijika. Ekundijikeni kwakhe, he forcefully opened my legs, and then while I was still amazed uba kwenzeka ntoni, why esenza le nto, so he slowly started to penetrate and then he eventually raped me. So at that time ke ngoku esenza yonke le nto, I'm feeling pain, ndiyakhala and everything, but yena uyaqhubekeka uyenza. So eventually wagqiba, and for the first time I'm seeing someone different. Ngoku ndibona umntu owoyikekayo endingazange ndambona, ndibona isigebenga, the person that he never showed before. And he even changed his voice because wayendiyalela uba yenza so, yenza so. So I was doing as instructed by him, yonke le nto esithi mandiyenze, because ujikile, ayinguye laa bhuti ndimaziyo. So ekugqibeni kwakhe ahambe ubhuti, aphakama, ahambe ubeka amanzi, agalele amanzi ebhafini, wandifunqula njengomntana omncinci, wandifunqula, wandifaka ebhafini, then wandi-instruct uba ndihlale phaa ebhafini, uzandikhupha ngokwakhe. While ndihleli ebhafini, all these emotions, andiyazi uba ndifila njani, but I'm numb, ndiyakhala, ndiyathini, kubuhlungu yonke le nto lena, ba ubhuti uyenza njani le nto. Ndizawuxelela iitshomi zam, but ndiyazithethela apha ngaphakathi, ndizawuxelela iitshomi zam uba ubhuti undenze le nto, ndizamxelela esikolweni kumisi, ndizawuxelela umakhulu, ndizawuthini, yonke le nto, ne-list yabantu endizawubaxelela uba kuza kwenzeka ntoni. And then while mna ndisemanzini, ndifake emanzini, he was busy cleaning the bed, so changing the sheets and everything. He was busy on the other side, wondlala ke apha phantsi itawuli and everything, then wandikhupha emanzini, wabesithi mandisule. Ndasula. Ugqiba kwam usula, he then went to his room. He came back with a sanitary pad, which I also didn't know what was it. So ndambona nje senza le nto, wathi mandinxibe, ndanxiba. Emveni ngoba ndinxibile, wathi mandingene ebhedini, but mna kum kuhleli into yoba bekufanele uba ndiye esikolweni. Njengoba ndikhala nje, ndiyamxeba, kodwa bhuti, bekufanele uba ndiye esikolweni. Azothi ubhuti kum, ayakuzuya esikolweni ngoba uphilanga. Mna, hayibo, ndiphilile nje, qha kubuhlungu le nto ugqibo ndenza yona. Ajike abuze, yintoni le ndigqibo kwenza yona? Ndithi mna andiyazi, kodwa kubuhlungu le nto ugqibo ndenza yona. Abuze uba uzawuxelela bani? Ndithi ndizawuxelela iitshomi zam, ndizawuxelela nomakhulu uba undenze ntoni na, undenza into ebuhlungu, mna ndade ndaphuma igazi kwabuhlungu. So he quickly went to his room. Once ndithethe loo nto leyo, he came back with a gun. Wabe sithi, uyayibona le gun? Angibona lo mpu? Mna, ewe, ndawubona. Uqhela ubona apho umpu? Mna, ndiqhela ubona ethivini udubula abantu, ubulala abantu. Wathi, yabona, bakhe wathetha neyiphi na into, ndizawubulala umakhulu wakho, ndizawuqala ngaye. Ndithi ndawugqiba ndibulale zonke iitshomi zakhe ezizazixelela, ndibulale nomisi uba bonke abantu uzabaxelela. The pain of losing umakhulu wam yiyo eyaba eyakhawuleza yafika engqondweni yam uba ndizawubulalisa umakhulu wam. Ndakhawuleza at that minute ndazifila guilty, ndoyika. So kum kuhleli into yoba ndizawubulalisa umakhulu wam njani. So that is how I kept it to myself, but ndandisithi xa ndibajonga aba bantu, ndiqonda uba ingaze ndibaxelele, but ndiphinde ndithi go back to laa gun ndimane uyiboniswa endlini, ndiqonde andizukwazi ubaxelela aba bantu. Waye wandifaka ebhedini, wathi mandihlale, uzawuthi uzawuya esikolweni, afike athi esikolweni andiphilanga, ndinesusu. Nam ze nditsho, ndavuma, kuba kaloku he's busy waving this gun and ke ngoku I have to agree to everything that he's saying, for ke ngoku andisenzeli mna, for i-sake kamakhulu wam ke ngoku, uba she was the only thing, the only person that was lingering on my mind, uba I cannot lose her, not like this. So ndizokothuka ebusuku umakhulu nosisi sebefikile, sendivuswa, ndinokukutya, andiphilanga. Ndabe ndichaza ke nam, hayi, andikho right, kwenzeke ntoni? Ndabaxela uba khange ndikwazi uya esikolweni ngoba ndiye ndanesisu. So wabe endithreatenisha kuba if I breathe a word to anyone, I must remember what he told me earlier on, that he's gonna kill everyone. Then ndavuma uba andizuxelela mntu. I think it was a week, 2 weeks kungenzeki into, and then after 2 weeks waphinda kwakhona, another second round of this ordeal. Waphinda kwakhona wandirape the same way that he did the first time, endichochola ebhedini while I was still sleeping. So wenza le nto ayenzayo and threatening me again uba ndikhe ndaphinda, uba ndikhe ndaxela, uzawudubula, uzawuthi out at. Okay, ndathula, andathetha. Esikolweni this other day kukho onontlalontle, so kukho ezi pictures zibonisa ezi skeletons, a girl skeleton and a boy skeleton. So we were called to come and help inantsika ezi onontlalontle, sisuse ezi zinto, siziqoqoshe, sibaqoqoshise. So while I'm doing that ke mna ke ndithetha netshomi yam into yoba ndibona a penis yale male drawing. So ndithi ke mna ke kwitshomi yam, ekabhuti wam inkulu kunalena, pointing at the picture. Caba. Itshomi yam ayindivanga. Umntu okhawuleze wandiva is one of the nurses, one of onontlalontle. Wabe sesiza kum, endibiza ecaleni uba uthini. Ndithi hayi, ndixelela itshomi yam uba ekabhuti wam inkulu kunale. The lady then asked me into yoba, "How do you know? Like, wawuyibonile, wawuyibone phi? Ubhuti esenza ntoni ngayo?" Like, mna khanti andiyibonile, wawuyibone phi? Caba ke because kukho abanye abantwana eklasini, andikwazi uthetha. So bathi xa behamba ke, the nurse took me to the staff room, ndayomxelela i-story uba this is what happened, ndayibona esenza ntoni ubhuti. Ndamxela the whole story from the first day up until ezi rape zenzekayo. So but unesi zange athethe nto, wafuna only details zam, ndihlala phi. Ndamxelela uba ndihlala phi, yonke into, igama likabhuti ngubani. Ndamxelela yonke into uba igama likabhuti ngubani. So I think it was a few days or a few weeks, I don't quite remember. Then ndathi ndidlala this other day, ndibona amapolisa befika endlini, ndibizwe, kuthiwe kum mandikhombe kusekhaya apha. Mna, ewe, kusekhaya, mandolathe ubhuti bani. Ngexesha ke kusenzeka le nto abekho abanye abantu, so ndimolathe uba ewe, nguye lo bhuti. Xa amapolisa emolathe, ewe, nguye lona ubhuti. Uqinisekile uba nguye lona ubhuti? Mna, yes, I'm very much sure nguye lona, ndihlala naye apha endlini. So bancokole naye, but what I notice is one of the policemen waye wambiza ubhuti ngegama. "Hayi mfondini, unqabile ntontoni." "Hayi, ndikhona." Bancokola ke as friends. Andiyazi uba la mapolisa ayothini kubhuti, because mna ndagqibela uthetha nomntu ngalaa nontlalontle okanye ngalaa nesi. So kufika amapolisa, am very confused, andiyazi kwenzeka ntoni. Sekusithiwa mandolathe, mna ndicinga ziitshomi zakhe, bandathi ndamolatha. So they started chatting as friends. Ndaqonda, okay, inoba bebelahleka mhlawumbi. So ubhuti was taken away. Nakhona ngoku athathwayo, akathathwa njengomntu obanjwayo, ukhweliswa apha phakathi evenini, not e-back, ukhweliswa as uba he is one of the friends. Yahamba iveni. I only learned later on mna ukubuya kwakhe ubhuti, because he came back then the very same day, but later at night. He was very much drunk. So ndise-busy apha endlini, ndiphume ndiye e-back, ndiye e-toilet, then ubhuti followed me with the gun on him. Then he pinned me into a corner, wathi, "Wena uxelele bani ngale nto yenzekileyo?" Mna khange ndixelele mntu ubhuti. Wathi, "Thetha, ndiza kubulala, ndiza kudubula ngoku." Ndathi khange ndixelele mntu. Wathi la mapolisa, wena bathi bakhona abantu abaxeleleyo. So ndamxelela ke inyani uba esikolweni bendincokola netshomi yam, uba khange ndimxelele uba kwenzeke ntoni itshomi yam, qha ndithe bendibona upopayi, ndaxela uba into yalo popayi incinci kuneyakho. So babe oonesi besithi mandichaze uba ndiyazelaphi loo nto le, so ndabachazela oonesi uba ndandiyibone phi. So he threatened me uba if I ever talk again to anyone, then uzandibulala, and if anyone ask, ze ndithi bendixoka, ayikho le nto bendiyithetha, qha bendisoyika kuba bendibuzwa ngamanesi, because uba ke ndachaza inyani uzawundibulala. So ndathi ke mna ke ewe. But emveni koko zange kuphinde kubekho mntu uzayo kum ozondibuza nto. I don't know what happened between him and the policeman while he was taken away, but after that, nothing ever happened after that. So I guess he became scared to do it again. But as time goes by, he then left the house. I don't know what happened. then, but he just left the house. So after some time, while ubhuti emkile endlini, things started to change because remember, I'm the only child, ndiphethwe kakuhle, but zatshintsha izinto ngoku. I don't know why, but for some reason usisi became aggressive and usisi was always angry at me for some reason which I didn't know. So I then told my grandmother about it. I told her about it, but things are not going well. Kwenzeka oku noku, usisi ngoku uyatshintsha and usisi unento ezindibethayo, uyandithuka, wenza oku. So my grandmother didn't like that. So I was taken out. But I would see ubhuti. It's just that ubhuti was no longer staying with us up endlini, but he was staying somewhere around because wayenganqabanga estratweni. If I go to school, if I go to the shop or go anywhere, and I would still see them no sisi estratweni, but I guess he was no longer welcomed in the house. I don't know if it came out what he did or whatever that happened, I don't know. But ndandiqhela umbona, so ukumbona kwam would trigger that thing, because once ndimbone, I would now become scared and ndibalekisa amehlo, ndijonge kude, ndingamjongi uba ndandisoyika umjonga. So ndamuva, ndihleli apha for 2 years. So after 2 years I moved, but still ndimuvela apha around to another family now, which now is becoming my fourth family. Nayo andiyazi, ndahlala phayana. I'm still ubhuti ndisambona because kaloku iGugulethu incinci mos, so umuntu ohlala kwalapho uyakwazi uphinda umbone. But yena, he didn't try anything funny, or he wouldn't say anything. He would just pass andijonge njengalamehlo, or sometimes he would just show me igun, avele nje avule igun. Emveni koko I would become scared, but he wouldn't say anything, angathethi, andibonise nje igun, athi wagqiba gqitha. Ndahamba, I moved to now eKhayelitsha, ndiyohlala ke ngoku nomama wam ke ngoku, my own mother, not my grandmother, my mother, whom I thought at first was my sister, but turned out to be my mother. So ekuhlaleni kwam nomamam, now I'm still in primary school. I was 10 years old ekuhlaleni kwam, ekumuveni kwam naye. Ndahamba ngoDisemba kulo nyaka ndahamba ngawo. Xa ndifika apha, ndifika yonke into right, akho nto. Still nalapha ndiyafika andithethi uba kwenzeke ntoni na, ngoba umama mandimqhelanga uba ndingavele ndithi ndiqala nje uhlala naye for the first time in my life ndibe ndithethe into ezinjena. And kuhleli laa nto uba if I ever tell anyone, uzandifumana apho ndikhoyo, ngoba yena uzawuthi xa ebanjwa abe ifemeli yam seyidubula. So andithethi nto, uyaqhubekeka ulife waya phambili. As uba ixesha lihamba, I think ndaye ndabulibala kancinci, ndalibala, because I was no longer now in Gugulethu. I was no longer being threatened now by lo bhuti, and andisamboni. So ukungamboni kwam meant that I was free. So that is how I think ndaye ndakwazi uqhawuka kuye, ndisuke kuye. So ndalibala nam, ndangumntana, yahamba iminyaka, ndafika eKhayelitsha, ndatatsalaza, ndadlala, ndenza zonke ezaa zinto. So until now, my second ordeal happened again. At this time, I was now in high school. I was 17 years old. I was in high school. I was doing my grade 12.